Darko Beljukov, danes tekma s Krškim, na koncu zmaga z 2-1, oba gola v prvem polčasu. Kako ste zadovoljni s to igro? Pa dobro, sigurno sam bolje s igrom, bolje zadovoljen u prvom počasu. Na koncu smo dali 2 gola, imam 3-4 priložnosti. U drugom počasu nisam zadovoljan. Nisam zadovoljan s igrom. Moram reći da ne smijem biti prekritičan. Drage volje bi bio, ampak ne smem, iz razloga, ker na men tekme je bio čist drugačen. Na men tekme niti nije bio neka kombinatorika, bilo je na men tekme da odigramo taktički disciplinirano i da se istečemo, ker mi danas jutri smo imali tu trening 15-40 minut, tako da na men tekme je, se pravim, to bio, dosegli smo to, odigrali tekmu, noben se ni poškodovao, hvala Bogu, i na koncu zmagali. Zdaj konec tega prvega dela priprav, 4 prijateljske tekme so za vami, 2 zmagi, remi in poraz. Pa dobro, ja sam vam rekao že po drugi tekmi, meni se zdi da je druga tekma po Krki, da sam rekao da je isti na meni prve i druge i tretje i četvrte tekme. Rezultat seveda da je pomemban, ampak nije u ospredju. U ospredju su neke druge stvari, zadovoljan sam kako fanti delaju, zadovoljan sam tu kako igraju. Malo danas drugi počas, vidi se da su bili mladi fanti ki ih 1-2 na pake vržaju iz tira, nije bilo, bom rekao, neke komande kar bi moralo biti, ampak u svakom primjeru, kar se tiče celoga tega pripremnog perioda, do zdaj sam zelo zadovoljen. Zdaj greste v Sevudrijo, drugi del priprav, 10 dni, 3 tekme, kaj bo v spredju? Pa v spredju še vedno ne bo ta neka, bom rekel, da dosežemo tu takmičarsku formu, ker ko se vrnemo, imamo še 2 tedna. U svakom primjeru sigurno neke stvari bojo bolj u spredu, kad se tiče taktike, kad se tiče kombinatorike, na koncu čakaju nas sigurno bolj moćni nasprotniki, to smo iskali, to smo dobili i delati. Upam da nam bo vreme dovoljevalo i Griša da boje u redu, da lako ispeljamo svoj plan do konca i še enkrat pravim, zadovoljan sam sa ovim kar fanti pokazuju, kako delaju, kakšan imaju pristop i upam da bo tako naprej. Mraz je, kako se fanti odzovejo to na treningih? Pa dobro, na treningi se dobro odzovejo, ampak strah nas je da ne bojo zbolili. Evo danas je Halilović imao nekje stanje pred vrućinom, ali bom rekao po domaće zabasan, nismo noć tvegali. Zec je imao vrućinu 7:30, ampak smo se odlučili odigrati polčas pa da hitro gre nazaj. Nevarnost bolezni obstaja, tako je vreme, minus, sam si rekao da je zdaj bilo -6, jednostavno to nisu pogoji, bom rekao, idealni za igrat, ampak moramo delati, noben nas ne bo prašao ko zašte prvenstvo, kakšne ste pogoji imeli, samo kako bo. Hvala lepa in srečno. Hvala.